Вӑхӑт тӗлне пултӑр пирӗн тӗлпулу. Эрне вӗҫӗнче иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Ҫӑмӑлах пулмарӗҫ вӗсем, ӗҫлекенсемшӗн те, вӗренекенсемшӗн те, ирӗксӗрех килте ларма тивнӗ ҫынсемшӗн те. Коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫӑмӑлланнӑ теме иртерех-ха. Ҫавна шута илсе кӗҫнерникун Владимир Путин Раҫҫей халӑхӗ умӗнче сӑмах каларӗ. Иртсе пыракан эрнере кану кунӗсем пулни чир-чӗр алхасса каясран сыхланма пулӑшнине палӑртрӗ ҫӗршыв ертӳҫи. Президент тухтӑрсене сыхлӑх йӗркине тытса пыма пулӑшакан ытти ҫынсене, ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсене, волонтерсене тата паллах ҫӗршыв халӑхне йывӑрлӑх вӑхӑтлӑх кӑна пулнине ӑнланса, яваплӑха туйса иртсе пыракан эрнене килте ларса ирттерме май тупнишӗн тав турӗ. Ҫакӑн пархатарӗ пулчех. Раҫҫейре чирлекенсен йышӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӳсмерӗ. Владимир Путин хӑрушлӑха сирсе ярас тесе ака уйӑхӗн 30-мӗшӗчченех кану тапхӑрӗ пуласса пӗлтерчӗ. Унччен лару-тӑру лайӑхлансан регионсем хӑйсен йышӑнӑвӗпе пурнӑҫ йӗркине улӑштарма та пултараҫҫӗ. Анчах та яваплӑх пирки самантлӑха та манма юрамасть. Чӑваш Енре вара кӗҫнерникун коронавирус чирӗ ҫаклатнӑ тепӗр ҫынна тупса палӑртрӗҫ. Мускавра ӗҫлесе пурӑннӑ хӗрарӑм Шупашкара вирус илсе килнӗ. Кун пирки чиртен сыхлассипе тимлекен штабӑн ӗҫ ушкӑнӗнче пӗлтерчӗҫ. Сӑмах май, унӑн ларӑвӗсене наци телекуравӗн, наци радиовӗн тата Тӑван радион уҫӑ эфирӗнче курма-илтме пулать. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче телефонпа шӑнкӑравласа ыйту пама та май пур. Вӗсене ҫийӗнчех уҫӑмлатӗҫ. Чӑваш Ене коронавирусран сыхлассипе ӗҫлекен штабӑн эрнекунхи ларӑвӗнче республика ертӳҫи Олег Николаев сыхлӑх йӗркине татах та ҫирӗплетессине пӗлтерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Коронавируспа кӗрешес тата ӑна Чӑваш Ен территорине илсе кӗме чарас тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб канашлӑвӗ паянхи лару-тӑрӑва сӳтсе явнинчен пуҫланчӗ. Ӗнер республикӑра чирлӗ тепӗр ҫынна шута илнӗ. Вӑл чир паллисем пуррине пӑхмасӑр, анализ кӑтартӑвӗсене кӗтсе илмесӗр ҫула тухнӑ. Халӗ хӗрарӑма больницӑна уйрӑм бокса сипленме хунӑ. Ун тӗлӗшпе вара уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Унпа хутшӑнма пултарнӑ 26 ҫын сывлӑхне халӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсене чакарас тӗллевпе ҫул ҫӳрев тытӑмне те улшӑнусем кӗртме сӗнчӗҫ. Калӑпӑр, ытти хуласене ҫӳрекен автобуссене сахалрах билет сутма пуҫлӗҫ. Ҫапла майпа ҫынсем пӗр-пӗринчен аякрах ларса пырӗҫ. Йӗркене мӗнле пӑхӑннине вара ятарлӑ постсем тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Вӗсене Шупашкара тата Ҫӗнӗ Шупашкара кӗнӗ ҫӗрте вырнаҫтарӗҫ. Ялсемпе районсем хушшинчи автобуссене пачах ҫӳреме чарӗҫ. Анчах ҫак улшӑнусем уйрӑм ҫын машинисене пырса тивмӗҫ. Вӗсем малашне те ирӗккӗн ҫӳреме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинчи транспорт та малтанхи графикпа халӑха турттарӗ. Паян республикӑра коронавирус ҫаклатма пултарнӑ 963 ҫын сывлӑхне сӑнаса тӑраҫҫӗ. Вӗсенчен 21-шӗ больницӑра. Лару-тӑру хальлӗхе лӑпкӑ, анчах вӑл улшӑнма пултарассине шута илнӗ. Чирлисем валли больницӑсенче 600 ытла вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Паян республикӑра талӑкне коронавирус пуррипе ҫуккине тӗрӗслес тӗллевпе 200 анализ тума хатӗр. Ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен Шупашкарти клиника больницинче тата ӳтпе венерологи диспансерӗнче те тӗрӗслеме пуҫлӗҫ. Анчах чирлеме пултарнисен ҫак больницӑсене каймалла мар. Сӑлтав пур пулсан тухтӑрсем хӑйсем килӗҫ. Ют ҫӗршывран тата унтан килнӗ ҫынсемпе хутшӑннисем хушшинче 2 эрнелӗх карантина пӑхӑнманнисем те пур иккен. Вӗсене явап тыттарма пултараҫҫӗ. Чарӑва пӑхмасӑр ӗҫлекен кафесемпе лавккасене, кану вырӑнӗсене те тупса палӑртаҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсем пирки ҫынсем Роспотребнадзор уйрӑмне шӑнкӑравласа пӗлтерме пултараҫҫӗ. Ҫак эрнере халӑха пулӑшу паракан центрсемпе учрежденисем те дистанци мелӗпе ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Налукҫӑсем, пенсипе тивӗҫтерекенсем, социаллӑ страховани тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, паллах, ӗҫе чарса лартма пултараймаҫҫӗ. Камӑн кун йӗркинче еплерех улшӑнусем пулнипе Юлия Адюкова корреспондент паллаштарать. Аслӑ ӑрури ҫынсене ытларах пенси фончӗн ӗҫӗ хӑйлӗ кӑсӑклантарать. Хушма тӳлев, справка илесси е тата ытти сӑлтавпа, калӑпӑр, амӑшӗн капиталӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйту сиксе тухсан та пенси фончӗн клиент службине пырас умӗн маларах электронлӑ формӑпа е хӗрӳ линипе 64 91 14 номерпе шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Уйрӑмах ӑнлантарса памалли ыйтусем пулсассӑн, е пенси хӑҫан панине пӗлес килет пулсассӑн, паллах, пенси фончӗн клиент службине пымалла мар. Ӑна ӗнтӗ контакт-центрта та пӗлме пулать, районти горячей линипе те пӗлме пулать ӗнтӗ. Пенсисене банксем урлӑ илекеннисене мартӑн 27-мӗшӗнчех куҫарса патӑмӑр, апрелӗн 15-мӗш числи таринче. Пенсине почта урлӑ илсе тӑракансем ҫак укҫана малтанласа палӑртнӑ йӗркепе илӗҫ. Аслӑ ӑрури ҫынсен почта уйрӑмӗсене кайса чӑрманмалла та мар. Палӑртнӑ кун почтальонсем хӑйсемех килсе пенси укҫипе тивӗҫтерӗҫ. Унсӑр пуҫне килтех коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа тӳлеме, иккӗмӗш ҫур ҫулшӑн хаҫат-журнал ҫырӑнма та пултарӗҫ. Ҫамрӑксен вара электронлӑ мелпе усӑ курса хӑйсен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме май пур. Посылка е ҫыру ямалла-и, ҫак ӗҫе часрах пурнӑҫлас тесен интернет уҫлӑхӗнче посылка ҫинчен калакан кирлӗ информацие ҫырмалла. Унтан тинех почта уйрӑмне утмалла. Анчах пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 1-мӗшӗччен почта уйрӑмӗсенче ҫынсене йышӑнмаҫҫӗ. Налук служби те паянтан пуҫласа ака уйӑхӗн 3-мӗшӗччен укҫа тӳлеме килекенсене йышӑнмӗ. Ҫапах кӑсӑклантаракан ыйтусене дистанци мелӗпе татса пама пулӗ. Налук службин сайтӗнче кашниех харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗме пултарать. Унта кирек хӑш кун та, кирек хӑш вӑхӑтра та электронлӑ майпа пулӑшу илме май пур. Социаллӑ страхованин тытӑмӗ те дистанци мелӗпех ӗҫлӗ. Заявлени ҫырмалла-и е пӗр-пӗр документ памалла-и, ҫакна кашниех Госуслуги портал урлӑ е социаллӑ страхованин тытӑмӗн сайтӗнче харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗрсе пурнӑҫлама пултарать. Ҫитес вӑхӑтра тупӑш ҫинчен е тӳленӗ пособи ҫинчен справка илмелле пулсан электронлӑ почтӑпа усӑ курма та пулать. Пирӗн республикӑра 10 000 ытла ҫын ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем 65 ҫул тата тултарнӑ тата унтан аслӑрах. Ҫав ҫынсене карантин вӑхӑтӗнче эпир фонд социального страхования урлӑ тӳлетпӗр пособи. Енчен те вӗсем килте лараҫ пулсассӑн, президент указӗпе, пирӗн республика пуҫлӑх хушӑвӗпе самоизоляцинче пулсассӑн, килӗнчен тухмаҫҫӗ пулсассӑн, ӗҫе ҫӳремеҫҫӗ, вӗсем вара илеҫҫӗ 6-мӗш числаран пуҫласа 19-мӗш числана ҫитиччен апрель уйӑхӗнче фондран социальное пособие. Ыйтусем ҫуралсан вӗсене хӗрӳ линире 30 39 00 номерпе уҫӑмлатса парӗҫ. Хула урамӗсем пушанса юлчӗҫ, анчах пачах та урама тухмасӑр килте ларма пултараймасть никам та. Ҫавӑнпа ҫын ҫӳрекен вырӑнсене уйрӑм тимлӗх кирлӗ. Ку эрнере халӑх пурнӑҫне тимлекен тытӑмсем ытти чухнехинчен те ҫирӗпрех йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсене хаяр вирусран сыхлас тӗллевпе ҫурт-йӗр службинче тӑрӑшакансем хушма санитари ӗҫӗ туса ирттереҫҫӗ. Калӑпӑр, Шупашкарта вӗсем чарӑну вырӑнӗсене, автоҫулсем ҫийӗнчи тата ҫӗр айӗнчи кӗперсемпе каҫӑсене хлор шӗвекӗпе тӗрлӗ микроб инфекцирен тасатаҫҫӗ. Ӗнерхи куна 37 остановка обработать туса и 3 подземный переход. Паянхи куна кӑнтӑрлаччен 7 подземный переход обработать турӑмӑр и пӗр ҫӑраллӑ остановкӑна яхӑн. Ҫул-йӗре пӑхса тӑракансем руль умӗнче ларакансене тивӗҫлӗ майсем туса парас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем кивӗ ҫул-йӗр паллисене ылмаштараҫҫӗ, ҫутӑпа сигнал паракан хатӗрсене тасатаҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗрлӗхри дежурнӑй диспетчер службинче тӑрӑшакансем те талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хӗрӳ линипе шӑнкӑравласа тухакансен ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ, канаш-сӗнӳ параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак уйрӑмра ӗҫлекенсем карантин тапхӑрӗнче ют регион ҫӗршывран килекенсем ҫинчен информаци пухса кирлӗ ҫӗре ҫитереҫҫӗ. Ҫын алли лекекен вырӑнсене тытма тӑрӑшмалла мар паллах. Коронавирусран упранас тесен специалистсем ҫак йӗркене ҫирӗп пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Ансат пек туйӑнать пулин те ҫуртран тухнӑ чухне ӑна пӑхӑнма яланах май ҫук ҫав. Алӑка уҫмалла, лифт кнопкисене пусмалла тата ытти те. Ҫавӑнпа та кун пек вырӑнсене вирус сарӑлнӑ тапхӑрта кулленех ятарлӑ шӗвекпе тасатма йышӑннӑ. Пӗрремӗш жилкомсервис управляющи компани тирпейлӳҫин Оксана Иванован ҫак эрнерен ӗҫ ытларах. Подъездсене тирпейлесе тухнисӗр пуҫне ҫын алли лекекен вырӑнсене дезинфекцилемелле. Обрабатывать кунне пӗрре. Хлоркӑпа, шывпа хутӑштарнӑ хлоркӑпала. Ҫын алли лекекен япаласене. Алӑк хӑлӑпӗсене, домофон кнопкисене, почта ящикӗсене, перилӑсене тасататпӑр. Шывпа хутӑштарнӑ шӗвеке вӑл малтан сапса тухать, тепӗр 15 минутран сӑтӑрса илет. Хальлӗхе ҫак ӗҫе кунне пӗрре пурнӑҫлать. Чире чарса лартма, хӑй тӳпине хывма хатӗр вӑл. Кирлӗ пулсан дезинфекцилеме тата та тӑрӑшарах тухӑп, тет вӑл. Подъездсене дезинфекциленине туяҫҫӗ-и? Ҫакӑн пирки ҫынсенчен ыйтса пӗлме май килмерӗ. Телее кунта пурӑнакансем килӗсенчех лараҫҫӗ. Подъездра та, ҫурт умӗнче те пуш-пушах. Шупашкарти Ленин район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх вӗсем 18 000 литр белизна хутӑш туяннӑ. Ӑна управляющи компанисене пурне те салатса панӑ. Ҫавӑнпа та ку ӗҫ кашни подъездрах кулленех пулса иртмелле. Ытти район администрацийӗсем те ҫак йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ паллах. Унсӑр пуҫне управляющи компани ӗҫченӗсем ҫуртсен картишӗнчи вӑйӑ лапамӗсене хӑюпа карса тухнӑ. Ҫапла майпа килте лармаллине, ҫак кунсенче уҫӑлма тухмасан аванрах пулнине аса илтереҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев. Коронавирус чирӗ ахлассине кура 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене килтен тухса ҫӳреме сӗнмеҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем апат-ҫимӗҫ е эмел туянма килмешкӗн волонтерсен пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енре ырӑ ӗҫ тӑвакансен фончӗ ӗҫлет. Хастарсем ҫак тапхӑрта хӑйсен пулӑшӑвӗ ытти чухнехинчен ытларах кирлине туятпӑр, чун ыйтнипе ӗҫлетпӗр теҫҫӗ. Кашни кунах вӗсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тивӗҫтереҫҫӗ. Халь анчах пирӗн пата пӗр хӗрарӑм шӑнкӑравласа тухрӗ. Вӑл имарт эмеле илсе килме ыйтрӗ. Эпир ҫак эмеле аптекӑсенче шырарӑмӑр. Ҫитес вӑхӑтра ун патне илсе кайса паратпӑр. Пулӑшу ыйтакансем ытларах пӗччен пурӑнакан кинемейсем. Вӗсем хӗрӳ линипе шӑнкӑравласа апат-ҫимӗҫ е эмел кирлине пӗлтереҫҫӗ. Ҫак хыпара илнӗ хыҫҫӑн хастарсем тӳрех ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Нужно купить продукты, хозяйственные продукты и продовольственные. Муку, крупу. Пӗри ҫывӑхри лавккана, тепри аптекӑна васкать. Ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе ҫамрӑксем интернет уҫлӑхӗ, ҫавӑн пекех телефон урлӑ туянмалли эмел хӑш аптекӑра пуррине сӑнаса тӑраҫҫӗ. Волонтерсем хӑйсем те ҫак тапхӑрта асӑрхануллӑ пулмаллине асра тытаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вирус ересрен маска тӑхӑнаҫҫӗ, тӑтӑшах инфекцие пӗтерекен шӗвекпе усӑ кураҫҫӗ. Туяннӑ таварсене ватӑ ҫынсене панӑ чухне те сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса ытла ҫывӑха пымаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, пулӑшу ыйтас текенсен Раҫҫейри халӑх фрончӗн хӗрӳ линийӗн номерӗпе шӑнкӑравламалла: 8 800 234 11. Ҫавӑн пекех «Эпир пӗрле» сайтпа та усӑ курма пулать. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче пассажирсен йышӗ 5 хут чакнӑ пулин те коронавирус чирӗ ан сарӑлтӑр тесе кунта ҫине тӑрсах тимлеҫҫӗ. Унта манӑн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Вокзал ӗҫченӗсемпе кунсеренех инструктаж ирттереҫҫӗ. Амак сарӑлнӑ вӑхӑтра пассажирсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтермеллине палӑртаҫҫӗ. Кашнин ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Пурне те маскӑпа, перчеткепе тивӗҫтернӗ. Ку машинӑпа тӗслӗхрен кашни 2 сехетре урайсене ҫӑваҫҫӗ. Микробсене пӗтерекен хутӑшпа пукансене те, чӳрече янаххисене те пӗтӗмпех шӑлса тасатаҫҫӗ. Билет илме килекенсем пӗр-пӗрин хушшинче сахалтан та пӗр метр ҫурӑ пулмаллине аван ӑнланаҫҫӗ. Кунсерен Шупашкарти чукун ҫул вокзалне темиҫе пуйӑс килет. Сахалтан та 200 ҫын патнелле вӗсенче. Вӑл шутра ют ҫӗршывран килекенсем те, чикӗ леш енне канма кайнисем те пур. Паллах, урӑх хуласенчен ҫитекенсенчен амак ҫаклатас хӑрушлӑх темиҫе хут пысӑкрах. Ҫакна шута илсе транспорт полицийӗ кашни килекен пирки пӗлсе тӑрать. Пуйӑсран анакансене ҫак кунсенче пурне те коронавирус чирӗ пирки ӑнлантарса паракан пӗлтерӳ хучӗсем валеҫсе пама йышӑннӑ. Ют ҫӗршывран куҫса килекен ҫынна ӗнтӗ эпир кӗтсе илетпӗр, унпа калаҫу ирттеретпӗр. Чӑвашпотребнадзорпа та эпир ҫыхӑну тытса тӑратпӑр, МВД Чӑвашипе тата МЧС и Минздрав ҫыннисемпе те хутшӑну тытса тӑратпӑр. Чӑваш Ен ҫыннисене асӑрхаттарса каласшӑн. Сӑлтавсӑрах урама тухса ан ҫӳрӗр. Енчен те эсир пуйӑспа каяс шухӑшлӑ пулсассӑн, каяс шухӑшсене каярах хума сире сӗнесшӗн. Сирӗн сывлӑхӑршӑн тӗрӗсрех пулӗ ҫак йышӑну. Самолетпа вӗҫес текен пассажирсен шучӗ те чакса кайрӗ. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен «Победа» пӗрлешӳ самолечӗсем вӗҫме пӑрахрӗҫ. Ҫурҫӗр ҫилӗ компани вара пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнчех Шереметьево аэропорта рейссем пурнӑҫлама чарӑнчӗ. Ҫавна май Шупашкарти пӗтӗм тӗнчери аэропорт пӗрлешӳ Чӑваш Енӗн сывлӑш вокзалӗн ӗҫченӗсен тӗп йышне отпуска яма пултарасси ҫинчен асӑрхаттарчӗ. 200 ҫын вӑхӑтлӑх ӗҫсӗр. Анчах ку аэропорт реконструкцине, аталанӑвне чӑрмантармалла мар. Ҫак ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ пысӑк инвестпроекта малаллах тӑсмалла. Иртсе пыракан эрнере республикӑри ӗҫ-пуҫ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнчи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пулса пычӗ. Шӑматкунран Чӑваш Енре каҫхи клубсем, тӗрлӗ кружок, кинотеатрсем, спорт керменӗсем, секцисем, ача-пӑча вылямалли пӳлӗмсем тата ыттисем ӗҫлемеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 5-мӗшӗччен ресторансемпе кафесен, столовӑйсемпе буфетсен, барсен халӑха йышӑнмалла мар. Ҫак тапхӑрта мунчасемпе ҫӳҫ касакан салонсенче те ҫӑра ҫакӑнса тӑрӗ. Ку хушӑва ахальтен мар халӑх килте лартӑр тесе кӑлараҫҫӗ. Апла пулин те ку канмалли кунсенче ҫынсем ҫутҫанталӑкалла талпӑнни палӑрнӑ. Атӑл леш енче Йӑлӑмра ҫеҫ канмалли кунсенче 30 пин ытла ҫын пулнӑ. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, ахаль чухне канмалли кунсенче кунта 10-15 пин ҫын таран ҫеҫ пулать. Вӑрман инспекторӗсем. Канмасӑр ӗҫлерӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ кӑвайт чӗртеҫҫӗ. Ҫав кӑвайтран ҫулӑм вӑрмана куҫма пултарать, вӑрманти йывӑҫсене пӗтерме пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн лесничествӑсем патрулировани тунӑ вӑхӑтра 40 ытла кӑвайт сӳнтерттернӗ. Атӑл леш енче вӑрманта пушар тухма паман. Ҫапах та ку канмалли кунсенче пирӗн республикӑра пӗр пушар тухнӑ, вӑл Улатӑр лесничествинче. Ҫак пушар ӗнтӗ вӑл уйран килнӗ. Вӑрмансене сыхласа хӑварас тӗллевпех пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Ҫутҫанталӑк министерстви хушу кӑларчӗ. Приказпа килӗшӳллӗн вӑрманта патрулировани пуҫланать. Унсӑр пуҫне вышкӑсенчен эпир вӑрманта пушар тухман-и тесе пӑхма пуҫлатпӑр. Паянхи кун вӑрманта иккӗмӗш класс пушар хӑрушлӑхӗ тӑрать. Ӑшӑ кунсем тӑнипех ҫӗр часах типсе каять. Районсемпе хуласенче тасатас-тирпейлес ӗҫсем пуҫланчӗҫ. Ака, ҫу уйӑхӗсенче ҫулсерен типӗ ҫулҫӑ, курӑк ҫунма тытӑннӑ тӗслӗх йышланать. Пӗлтӗр ҫак сӑлтавпах республикӑра 294 пушар тухнӑ. Кӑҫал ку канмалли 2 кунра ҫеҫ Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап, типӗ курӑк ҫуннине 19 хутчен шута илнӗ. Улатӑр, Пӑрачкав, Шупашкар, Вӑрнар районӗсенче, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗрлӗ автан ташша янӑ. Ялти ҫынсем хулара та дачӑсене кайсассӑн ҫав типӗ курӑка чӗртсе ҫунтарасшӑн, ҫӳп-ҫапсене пухса тоже ҫунтарасшӑн. Ҫак япаласене тума кирлӗ мар. Пирӗн пӗлтӗр 3 ҫын типӗ курӑк ҫунтарнӑ вӑхӑтра вилсе кайрӗҫ пушарта. Паянхи кун Вӑрнар районӗнче ҫӳп-ҫап ҫунтарнӑ пирки ҫулӑм сарай ҫине кӗрсе кайнӑ. Пожарнӑйсем пырса ҫитнӗ хыҫҫӑн пӳртне хӑть ҫӑлса хӑварнӑ. Тӗнчене мур кисретнӗ вӑхӑтра ирӗксӗрех килте ларма тивет. Шкул ачисен каникулӗсем тӑсӑлчӗҫ. Ҫавна май вут алхасассинче тата та тимлӗрех пулмаллине аса илтереҫҫӗ ҫулӑмпа кӗрешекенсем. Ҫавна пулах ӗнтӗ тунтикунтан пуҫласа вӑрман таврашне кӗрсе ҫӳремелли йӗрке те улшӑнчӗ. Есть у вас документы? Есть, с собой нет. Покажите, на каком основании вы имеете... Основание постановления. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче кашни кунах ҫакнашкал ӳкерчӗк. Пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа ҫул-йӗр инспекторӗсем йӑлӑма каякан пур водителе те чараҫҫӗ. Мартӑн 30-мӗшӗнчен пуҫласа апрелӗн 5-мӗшӗнчен пирӗн Заволжьӑна кӗрекен ҫула вӑхӑтлӑха хупнӑ. Глава администраци йышӑнӑвӗ тӑрӑх пирӗн Заволжьӑна кӗрекен транспортсене тӗрӗслесе кӗртсе яратпӑр. Ҫак тапхӑрта Заволжьӑна кунта пурӑнакансен, хӑйсен харпӑрлӑх пур ҫынсем тата ӗҫлекенсем кӑна кӗрме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсен пӗрле ятарлӑ ҫирӗплетекен документсем пӗрле пулмалла. Ҫавсене пӑхса кӑна пирӗн сотрудниксем вӗсене малалла Заволжьӑна кӗртсе яраҫҫӗ. Ҫак ҫирӗплӗхе ахальтен туман. Канмалли кунсенче ҫынсем килте ларас вырӑнне каллех Атӑл леш енчи йӑлӑма каяс тейӗҫ. Ку вара пур енӗпе те хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫавӑнпа ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен Чӑваш Енре пушар хӑрушсӑрлӑх тапхӑрӗ тесе йышӑннӑ. Апла пулсан вӑрмансенче кӑвайт чӗртме пачах та юрамасть. Экономика аталанӑвӗ инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртнинчен нумай килет. Ҫӗршыв шайӗнче-и, регион-и, паянхи аталану саккунӗ пуриншӗн те пӗрех. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсем хута янӑ чухне, паллах, патшалӑх та аяккинче тӑрса юлмасть. Укҫа-тенкӗпе е ытти ҫӑмӑллӑхсем парса пулӑшать. Чӑваш Енре ҫак тӗллевпе аталану корпорацийӗ тата промышленностьпа инвестици фончӗ йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсен пӗрлехи ларуне ирттерчӗ. Икӗ пӗрлешӳ те паян йывӑрлӑхра иккен. Чӑваш Республикин аталану корпорацийӗ регион экономикине вӑй кӗртме мар, хӑй те аран-аран тытӑнкаласа тӑрать. Унӑн ертӳҫи Дмитрий Краснов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал пурӗ те 50 000 тенкӗ кӑна ӗҫлесе илнӗ вӗсем. Шалу тӳлеме, ытти тӑкаксене саплаштарма вара пӗрлешӳ пурлӑхне сутма пуҫланӑ. Промышленностьпа инвестици фончӗ те кал-кал ӗҫлет тееймӗн. Иртнӗ 3 ҫулта унта пурӗ те 17 заявка кӑна йышӑннӑ. Вӗсенчен 4-шне пӑхса тухса ырланӑ, 3-шне вара инвестици проекчӗ хута яма кивҫен укҫа панӑ. Республика ертӳҫи те, ларӑва хутшӑнакансем те асӑннӑ корпораципе фонд малашне хальхинчен чылай вӑйлӑрах пулмаллине калаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗрин ӗҫне евӗрлеме кирлӗ мар. Тен, икӗ пӗрлешӳрен пӗрре туса хумалла. Вӑл промышленность аталанӑвӗпе те, инвестици илӗртӳлӗхӗпе те ӗҫлемелле. Олег Николаев пӗрлешӳсен пуҫлӑхӗсене тата фондпа корпорацие ертсе пырас тӗллев пуррисене вӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли программа хатӗрлеме хушрӗ. Коронавируспа кӗрешнӗ май ытти пирки те манма юрамасть. Ҫӗршывра усал шыҫӑпа чирлекенсен йышӗ ӳсни палӑрать. Республикӑра пурӑнакансен 2% ытла унпа кӗрешет. Пӗлтӗр ҫеҫ 4000 ытла ҫын ҫак амака тупса палӑртнӑ. Вӗсене пур енлӗн сиплемелле. Хими тата радиотерапи кирлӗ. Ҫавна май Чӑваш Енре радиологи корпусне тӑвассине мала кӑлараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак проекта инвестици программине кӗртмеллине каларӗ. Федераци шайӗнчен те пулӑшу пулмалла. Пысӑк калӑпӑшлӑ строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлас ыйтусемпе ирттернӗ канашлура ытти объектсен шӑпине те сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти биатлон центрне тӑвассипе те хальлӗхе пысӑк чӑрмав пур. Алса пӗрлешӳ ҫука тухнипе 2017-мӗш ҫулта ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Администраци ҫурчӗ, ҫут ҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен котельнӑй, канализаципе шыв уҫлакан станци, трансформатор подстанцийӗ. Ҫаксене тунӑ. Центр пӗтӗмӗшле ӗҫлесе кайтӑр тесен тата йӗлтӗр трассине тумалла. Унӑн тӑршшӗ 4000 метра яхӑн. Паллах, трассӑна ҫутатмалли тата сӑнаса тӑмалли хатӗрсем вырнаҫтармалла. Паян ӗҫе вӗҫлеме кирлӗ хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене йӗркене кӗртме 750 000 тенкӗ кирлӗ пулать. Республика хыснинче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне ҫӗнетме те нухрат уйӑрӗҫ. Ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ программа мӗнле пурнӑҫланине эрнекун правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Шупашкарти университет тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсене мӗнле ӗҫсем тумаллине дистанци мелӗпе палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче тата темиҫе такӑр ҫул пулмалла. Вӗсене ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Ҫак савӑнӑҫ малтанах университет микрорайонта пурӑнакансене пырса тивет. Ӗҫе пӗлтӗрех кӳлӗннӗ. Ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кунта пурӑнакансем асфальтлӑ ҫулпа утӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Ҫӗнӗ хула микрорайонта та икӗ такӑр ҫул тӑрӑх машинӑсем ярӑнӗҫ. Халӗ подрядчиксене палӑртас тапхӑр пырать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев контрактпа ӗҫлекенсен ӗҫ графикне пӑхӑнмаллине палӑртсах каларӗ. Микрорайонсенче ҫӗнӗ ача сачӗсемпе шкулсем хӑпартассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Шупашкарта хӑтлӑ пултӑр тесе хула ертӳлӗхӗ лайӑх ӗҫлет. Вӑл ҫӗршыври ытти нумай хуларан малта пырать. Раҫҫейри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата строительство министерствин кӑтартӑвӗпе Шупашкар 9-мӗш вырӑн йышӑнать. Суя хыпар-хӑнар саракансене явап тыттараҫҫӗ. Кун пирки калакан саккун унччен те пурччӗ-ха. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вара йӗрке самай ҫирӗпленнӗ. Вӑл интернетри социаллӑ тетелӗсенчи чӑнлӑхпа тӳр килмен сас-хура кӑларакансене те пырса тивет. Районсемпе хуласен ертӳлӗхӗпе ирттернӗ видеоканашлура Олег Николаев ҫакна пусарсах каларӗ. Халӑх чӑнах та интернет уҫлӑхӗнчен хыпар нумай илет. Районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсен кашнине хӑйӗн страници пур. Вӗсенче тунӑ ӗҫсем пирки мухтанса каласа кӑтартни кӑна ҫителӗксӗр. Ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшмалла социаллӑ тетелсем, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Интернетпа усӑ курма хӑнӑхнӑ халӑх видеоыйтусем парать пуҫлӑхсене. Акӑ Канаш районӗнчи Ешкилт ялӗнчи ҫӗнӗ ҫуртсенче пурӑнакансем ниепле те газ ҫитессе кӗтсе илеймеҫҫӗ. Кӑвак ҫулӑм пулать-и, пулмасть-и, халӑх пӗлмест иккен. Тивӗҫлӗ хурав паянхи канашлура тупӑнчӗ. Ҫитес ҫула палӑртнӑ иккен ку ӗҫе. Патӑрьелпе Сӗнтӗрвӑрри ҫыннисем вара ҫул хӗрринчи ҫӳп-ҫапа пуҫтарманнине систереҫҫӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсем ҫывӑх вӑхӑтра тирпейлеме шантараҫҫӗ. Шупашкар районӗнчен килсе ҫитнӗ ҫӑхавра ҫул япӑххине пӗлтереҫҫӗ, шкул автобусӗ чупакан кӗпер юхӑнсах ҫитнӗ иккен. Кун пирки те ҫынсем социаллӑ тетелсенче хыпарланӑ. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс ялӗ ҫывӑхӗнче автозаправка тума шутланине вара тарӑхнӑ ҫынсем наци телекуравне шӑнкӑравласа каларӗҫ. Чиркӳпе юнашарах ҫӗклесшӗн иккен ӑна. Халӑх итлевӗ те ирттернӗ, анчах ахӑртнех нумайӑшӗ ун пирки илтмен те. Ҫавӑнпа ҫынсен пӗр пайӗ кӑмӑлсӑр. Олег Николаев кӑткӑс ыйтусене татса панӑ чухне тӳре-шаран халӑхпа уҫҫӑн калаҫмаллине аса илтерчӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе социаллӑ тетелсем вара ҫак ӗҫре питех те пысӑк пулӑшу кӳме тивӗҫ. Чӑваш Енре онлайн мелӗпе йӗркеленӗ хакатон форум вӗҫленчӗ. Ӑна ҫак форума Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен 25 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Финала вара 13-шӗ ҫеҫ тухма пултарнӑ. Программистсемпе дизайнерсем наци проекчӗсене тӗпе хурса хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ушкӑнри хастарсем икӗ кун тухӑҫлӑ ӗҫлесе республикӑра наци проекчӗсем еплерех пурнӑҫа кӗнине, вӗсем мӗнпе паха пулнине палӑртма тӑрӑшнӑ. Ӑмӑртӑва дистанци мелӗпе ирттернӗ. Ӗҫсене те хутшӑнакансем интернет, ҫыхӑну мелӗсемпе усӑ курса хӳтӗленӗ. Тӳресем чи маттур та хастар хутшӑнакансене палӑртнӑ. 300 пин тенке мала тухнӑ виҫӗ ушкӑн пайлӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳре эфирӗнче пулчӗ. Пӗр сехете пынӑ калаҫура республика аталанӑвӗн нумай енне уҫӑмлатрӗ вӑл. Экономикӑри ҫивӗч ыйтусенчен пуҫласа хӑйӗн кил-йышӗ таранах каласа кӑтартрӗ Олег Алексеевич. Тӗлпулу ырӑ хыпартан пуҫланчӗ. Тепӗр паллӑ пулӑм пирӗншӗн те, паллах, ытларах вӑл пирӗн радио итлекенсемшӗн тесе шутлатпӑр эпир. Паянтан пуҫласа ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пирӗн наци радионе итлекенсен йышӗ самай хутшӑнчӗ. Ҫак кун наци радио хумӗсене салатакан ҫӗнӗ хатӗр ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл Етӗрне тӑрӑхӗнчи Канаш ялӗнче вырнаҫнӑ. Малашне ун урлӑ Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Етӗрне, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пурӑнакансем наци радиовӗ хатӗрлекен кӑларӑмсене итлеме пултарӗҫ. Вара хамӑр ентешсене чунтан-чӗререн саламлатӑп, малалла ҫак наци радионе итлеме сӗнетӗп. Ҫак кунах тӑван радио итлекенӗсем те йышланчӗҫ. Тепӗр 200 пин ытла ҫын Йӗпреҫре вырнаҫтарнӑ радиохатӗр пулӑшнипе ҫӗрле 7 те 0 FM хумсем урлӑ ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе паллашма пултарӗ. Тӳрӗ эфирти калаҫура тӗнчене кӗсретекен коронавирус пирки те сӑмах пулчӗ паллах. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ, районсемпе хуласен пуласлӑхӗ, Чӑваш Ен пӗр ӗмӗрхи ҫавра ҫулне кӗтсе илме хатӗрленни. Чӑваш автономи облаҫне никӗсленӗренпе пирӗн ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 100 ҫул ҫитет. Ҫавна май уяв программине пирӗн те улшӑнусем кӗртме тивет-и-ха ҫак коронавирус сарӑлнӑ май, унран сыхланнӑ май ҫак карантин йышӑннипе? Паллах, вот улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ну, ман питӗ шанса тӑрас килет, вот майри уйрӑмах ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявӗсем, паллах ӗнтӗ, республика ҫӗршыв пултарнине халалланӑ уявсем, июньте иртекен уявсем пурте пурне те пурнӑҫа кӗртме пире вот май килӗ тесе. Шанас килет апла пулсассӑн. Питӗ шанас килет, ҫавна ӗненсе тӑрап хам енчен. Олег Николаев республикӑна шӑп та шай 2 уйӑх ертсе пырать. Паллах, пирвайхи хаклав тумалӑх вӑхӑчӗ те, ӗҫӗсем те пур. Чӑваш Ен экономикине лайӑх пӗлни вӑйлӑ аталанма пултарнӑ, анчах та тӗрлӗ чӑрмавсене пула пӗр вырӑнта тӑпӑртатса тӑнӑ тытӑмсене ҫӗнӗ варкӑш пама пулӑшмалла. Ик уйӑх ӗнтӗ чӑнах та пӗринчен нумай пек туйӑнать, тепринчен пӗр кун пек иртсе кайрӗ ҫак вӑхӑт. Анчах та тунӑ ӗҫсене пӑхсан, чӑнах та вот ҫулӗ нумай пек те туйӑнать. Ну, йывӑр-и, ҫӑмӑл-и пирки калас пулсан, калама ҫук, вот йывӑр тесе е ҫӑмӑл тесе. Ман шутпа, пирӗншӗн, ялта ҫитӗннӗ ҫынсемшӗн хуть те мӗнле ӗҫ те питӗ паллӑ. Хуть те мӗнле ӗҫе те енчен те тытӑнсассӑн тӗплӗн тумалла. Ҫак ӗҫе хӑвна валли килӗшмелле пулмалла, ҫынсене усӑллӑ пулмалла. Мана ачаран ҫавӑн пек вӗрентнӗ те, вот кашнине тытӑннӑ ӗҫе ҫавӑн пек тума тӑрӑшатӑп. Уҫӑ эфира ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем те шӑнкӑравларӗҫ. Халӗ чи пӗлтерӗшли ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтлӑ йӗркелесе ирттерсе ярасси. Олег Николаев ҫӗр ӗҫченӗсем яланхиллех хӑйсен тивӗҫне туллин те пысӑк пахалӑхпа пурнӑҫласса пачах та иккӗленместӗп терӗ. Ҫапах та ял ҫыннин те тӗнчере алхасакан чиртен сыхланмалли йӗркесене асран кӑлармалла мар. Кӑҫал ҫураки ир пуҫланчӗ. Хальхинче пӑрачкавсем малтисем пулчӗҫ. Никулинский хуҫалӑх тата Васильев фермер урпа акнӑ. Ҫакна вӗсем 50 гектар ытла лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Ҫитес вӑхӑтра ытти районсенче те ака ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ытларах маларах ӗнтӗ кӑнтӑр районӗсенче, Елчӗк, Патӑрьел районӗсенче, Комсомольски районӗсенче. Тата мӗн каласа хӑварас пулать, паянхи кун вӑрлӑх хатӗрлес енӗпе вӑрлӑх ҫителӗклӗ республикӑра, вӗсенчен 93% паянхи кун кондициллӗ вӑрлӑх ҫитес вӑхӑтра 100% ҫитермелле. Пӗлтӗр вара ҫуракие ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫеҫ тухнӑччӗ. Кӑҫал тепӗр уйрӑмлӑх та пулма пултарать. Хӗлле юр сахалли ҫуракие кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме хистет. Ҫӗртен юр сахалтарах, ҫавӑнпа кӗске вӑхӑт хушшинче пӗтӗм районта эпир ӗнтӗ сӗнетпӗр 12-14 кун хушшинче ака ӗҫӗсене пӗтермелле тесе. Кам маларах акса ӗлкӗрет, ҫавӑн тупӑшӗ те ытларах пулассине пурте ӑнланаҫҫӗ паянхи кун. Туллин илсен Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх предприятийӗсем ака ӗҫӗсене кӑҫал йывӑр ҫул пулсан та эпир пурте калатпӑр, в режиме повышенной готовности ӗҫлетпӗр теп ҫак коронавируса пула ку ӗҫлемелле маррине пӗлтермест. Пӗтӗм ял хуҫалӑх предприятийӗ паянхи кун хӑйсен планӗпе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек ӗҫлемелле те. Унсӑр пуҫне пӗтӗм запчасть сутакан магазинсем, удобрени, тӗрлӗ хими сутакан магазинсем пурте ҫурхи ӗҫсем вӑхӑтӗнче ӗҫлеҫ. Ҫав вӑхӑтрах пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене имҫамлаҫҫӗ. Ку ӗҫе 10 районта йӗркеленӗ. 1400 ытла тонна вӑрлӑх хатӗр. Куҫлантарма 210 тонна ҫӗрулми хатӗрленӗ. Ҫуркунне ҫитсен ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен пӗр вӑхӑтра темиҫе ӗҫ тумалла. Ҫак тапхӑрта республикӑра кӗрхисене те апатлантараҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнин 40 ытла процентне пурнӑҫланӑ. Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗрпӳ районӗсенче кӗрхисене 70% ытла пулӑхлатнӑ. 15 районта нумай ҫул ӳсекен курӑксене парка ҫитӗнтерес тесе хушма апат параҫҫӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви республикӑри хушма хуҫалӑхсенчен туянакан сӗт хакне сӑнасах тӑрать. Татьяна Раевская корреспондент ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа тӗл пулса тӗпчерӗ ҫак лару-тӑрӑва. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви республикӑри хушма хуҫалӑхсенчен туянакан сӗт хакне сӑнасах тӑрать. Ҫу кунӗсенче сӗт нумай чухне вӑл йӳнелет, кӗрхи-хӗллехи тапхӑрта вара ӳсет. Паянхи кун тӗлне вӑтамран халӑхран пуҫтаракан пӗр литр сӗт 18 тенкӗ те 30 пус тӑрать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр тенкӗ хаклӑрах. Ҫак килти хушма хуҫалӑхсенче сӗт суса илекенсене тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. Ҫак пӗр тенки вӑл хакланнӑ сӗт пахалӑхӗ лайӑхланнине пула. Хӑш-пӗр заводсем малтан пиртен сӗт илмен пулсан паянхи кун ҫак сӗте илеҫ. Паян республикӑри сӗте ҫӗршыври 18 региона ӑсатаҫҫӗ. Килти хушма хуҫалӑхсенче халӗ 55 ӗне тытаҫҫӗ. Пӗтӗмпе кунсерен 115 тонна сӗт пуҫтараҫҫӗ пулсан, ку хисепӗн 57 проценчӗ шӑпах килти хуҫалӑхсене пырса тивет. Пурте ӑнланатпӑр эпир, сӗт калӑпӑшне ӳстерес тесен, продуктивностьне те пӗр ӗнерен суса илессине, ӗнене йӗркеллӗ тӑрантармалла. 60% ҫак продуктивность те пирӗн сӗт пахалӑхӗ килет апат пахалӑхӗнчен. Ҫавӑнпа йӗркеллӗ пысӑк витамин, белок апатсемпе ҫӑнӑх ҫитермелле, типӗ утӑ-улӑм ҫитернипе, шыв ӗҫтернипе кӑна сӗт суса илейместӗн. Пысӑк хуҫалӑхсенче пӗр ӗнерен ҫулталӑкра 9000 литр сӗт суса илеҫҫӗ пулсан, килти ӗнесен сӗт сӑвӑмӗ 2-3 пин литрпа танлашать. Ҫакӑ сӑвӑнакан ӗнесен ӑратлӑхӗнчен те чылай килет. Генетический потенциал тетпӗр. Тимӗрпе чуптарма тӑрӑшмалла ӗнесене. Халь ялти пек чирлӗ вӑкӑрсемпе мар, вӗсен эпир вӑкӑрӗсен пахалӑхне пӗлмеппӗр, вӗсен ҫитес ӑрӑвӗ мӗнле пулнине пӗлмеппӗр. Ун пек чирлӗ вӑкӑрсемпе чуптарма тӑрӑшмалла мар. Ҫитес вӑхӑтра эпир ветслужбӑпа кашни яла килсе хӑйсем чуптарса, тимӗрпе чуптарса кайма пултӑр тесе ҫӗнӗ программа йышӑнса ҫак ӗҫе йӗркелесе ярасшӑн. Ял хуҫалӑх министерстви ҫавӑн пекех сӗт туса илекен килти хуҫалӑхсен кооперативсене пӗрлешме сӗнет. Ҫакӑ чӗртавара вырнаҫтарма, тирпейлеме, пахалӑха тӗрӗслесе тӑрассине йӗркелеме, сӗтӗн сутлӑх хакне пӗр шайра тытса тӑма май парӗ. Хушма тупӑш вара кооперативрах юлать. Ҫакнашкал кооперативсем тӗрлӗрен программӑсене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, техника таврашӗ е ӑратлӑ выльӑх туянас пулсан укҫан тӑкаксен 40-50 процентне патшалӑх каялла тавӑрса парать. Олег Николаевпа уҫӑ эфирта калаҫнӑ май Чӑваш Ен наци радионе итлекенсем коронавирусран упранмалли маскӑсем ҫук пирки тарӑхнине те пӗлтерчӗҫ. Ҫивӗч ыйту хуравне шыраса эпир темиҫе пӗрлешӗве ҫитсе килтӗмӗр. Сӑмах Маргарита Мельникова корреспондента. Тӗрлӗ чир-чӗртен сыхланма чылайӑшӗ медицина маскипе усӑ курать. Халӗ аптекӑсенче вӗсем ҫук. Ҫивӗч лару-тӑрӑва шута илсе чылай регионта маскӑсем ҫӳлеме пуҫланӑ. Шупашкарти «Пике» фабрикӑра та ҫак ӗҫе йӗркелесе янӑ. Паянхи кун ҫӗвӗҫсем халӑха маскӑсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Шӑпах та маскӑсен пысӑк пайне карантин тапхӑрӗнче ӗҫлекен предприятисене ӑсатаҫҫӗ те. Эпир кунне ултӑ пинрен кая мар маскӑсем ҫӗлесе кӑларатпӑр. Кашни кунах маска шутне ӳстерсе пыратпӑр. Пирӗн фабрикӑра ҫак цехра кӑна мар, тата Шупашкарта, Ҫӗрпӳ районӗнчи цехсенче маскӑсем ҫӗлеҫҫӗ. Эпир ҫак маскӑсене ҫӗлеме хӑвӑртах куҫрӑмӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫӗвӗҫсем пурин те виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш разрядсем пур. Вӗсем кӗпесем кӑна мар, маскӑсем те ҫӗлеме пултараҫҫӗ. Хӳтӗлев маскисене виҫӗ сийлӗ ҫӗлеҫҫӗ. Вӗсемпе ытларах усӑ курас тесен кулленех ҫуса тӑма, ҫавӑн пекех вӗри утюгпа якатма сӗнеҫҫӗ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, хӳтӗлев маскисене 2-3 сехетрен улӑштарса тӑни те вырӑнлӑ пулӗ. Анчах та ытти профилактика мелӗсем пирки те манмалла мар. Вара тин маскӑсем сывлӑха хӳтӗлеме май парӗҫ. Медицина учрежденийӗсене марльӑран хатӗрленӗ маскӑсемпе «Фармация» предприяти тивӗҫтерӗ. Ҫавӑн пекех пӗр пайӗ аптекӑсене сутлӑха кайӗ. Правительство ҫуртӗнче иртекен ӗҫлӗ ларура сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак эрнере республикӑна 300 пин ытла медицина маски кӳрсе килӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура хӳтӗлев тумтирӗсене, перчеткесене, дезинфекци шӗвекӗсене кӳрсе килессине те сӳтсе яврӗҫ. Шкулсенче ку эрнере ҫурхи каникул малалла тӑсӑлчӗ. Тунтикунран пуҫласа пур ҫӗрте те дистанци мелӗпе вӗрентме пуҫлӗҫ. Мӗнле майпа-и? Кун пирки кашни районпа хула, кашни шкул пур майсене шута илсе, паллах, хӑй тӗллӗн йышӑну тӑвать. Тӗплӗнрех Вӗрентӳ министерствин тата муниципалитетсен, ҫавӑн пекех шкулсен сайтӗсенче тӗпчесе пӗлме сӗнетпӗр сире. Чӑваш Енри гражданла хутшӑнусене ҫырса пыракан пайсен ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулсерен иртекен конкурса кӑҫал икӗ тӗрлӗ номинаципе йӗркеленӗ. 2019 ҫулхи чи лайӑх ЗАГС уйрӑмӗ ята Канаш хула администрацийӗн тата Муркаш район администрацийӗн уйрӑмӗсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫавӑн пекех патшалӑх ӗҫне ҫӳллӗ шайра туса пынӑшӑн Патӑрьел районӗн тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗсен ЗАГС уйрӑмӗсем Чӑваш Республикин юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин Хисеп хутне тивӗҫрӗҫ. Ҫемье пахалӑхне ҫирӗплетме пулӑшакан уявсемпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗшӗн Тӑвай районӗн тата Шупашкарти Калинин районӗн администрацийӗсен ЗАГС уйрӑмӗсене Чӑваш Республикин юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин тав хучӗсемпе чысларӗҫ. ЗАГСсенче те халӗ ӗҫ йӗрки улшӑннӑ. Мӑшӑрланас текенсенчен ыйтса ҫырнисене керменте мар, пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан сайт урлӑ йышӑнаҫҫӗ. Ҫырӑнакан уяв самантне пӗр харӑс 10 ҫынран ытла кӗртмеҫҫӗ. Ыттисем вара ҫамрӑк мӑшӑра урамра йышпа саламлама пултараҫҫӗ. ЗАГС ӗҫченӗсем малтан заявлени парса хунисене те май пур таран уяв самантне каяраха куҫарма ыйтаҫҫӗ. Тӗнчере коронавирус алхаснӑ май ҫынсем карантин йӗркине пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Анчах та аслӑ типӗ пынӑ май чылайӑшӗ чиркӗве кайса ҫылӑхсене каҫарттарас тӗллевлӗ. Шупашкарти Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святойсен ячӗпе лартнӑ чиркӗве ахаль чухне те халӑх нумай ҫӳрет. Уяв вӑхӑтӗнче вара 700-800 ҫын таранах вырнаҫтарма пултарать вӑл. Паянхи лару-тӑрӑва шута илсе кунта та ятарлӑ йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Турӑшсене, алӑк тыткӑчисене дезинфекци шӗвекӗсемпе сӑтӑрса тасатаҫҫӗ. Пирӗн чиркӳре халӑх яланах нумай пулсаччӗ, паян сахал. Вӗсем пӗр-пӗринчен уйрӑм тӑраҫҫӗ, ҫывӑха пымаҫҫӗ. Нумайӑшӗ хӑшӗсен маска та пур. Пирӗн чиркӳре ӗҫлекенсен те пурте маска тӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна мӗнле митрополит пилленине вӗсем врачсем, тухтӑрсем мӗнле каланине ҫавӑн пек тытса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта Турӑран пулӑшу ыйтни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ тесе палӑртаҫҫӗ чиркӳре ӗҫлекенсем. Чир-чӗртен сыхланмалли кӗлӗ калани вырӑнлӑ пулӗ. Чиркӳре ӑна кашни кунах вулаҫҫӗ. Анчах та карантин тапхӑрӗнче онлайн мелпе ирхи кӗлӗсене пӑхни, килте кӗлӗсем вулани вырӑнлӑрах пулӗ тет Гурий атте. Патриарх каланӑ пек килте кӗлтумалла. Митрополит Варнава ятарласа халӑхла валеҫсе пама пиллерӗ патриарх пилленӗ кӗлле йӗркине. Ҫавна митрополит Варнава та пирӗн халӑха валеҫсе пама хушрӗ. Эпир вот чиркӳре, хамӑр чиркӳре тӑваттӑмӗш кун валеҫсе паратпӑр. Ҫав кӗске хутсене, кӗске вӑрӑм мар кӗлӗ йӗркене хутсене ҫырса пирӗн лавккара ҫурта пыракан стенсенче унта ҫав кӗске молитва кӗлӗ йӗркесем пур. Ҫак тапхӑрта Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святойсен ячӗпе лартнӑ чиркӳре ачасене тӗне кӗртнӗ тӗслӗхсем пулман тесе пӗлтерет Гурий атте. Ҫынсене юлашки ҫула ӑсатасси вара яланхи йӗркепех пурнӑҫланать. Аслӑ типӗ тапхӑрӗнче Мӑнкун уявӗ умӗн ҫылӑхсене каҫарттарма, сыпма никама та чармаҫҫӗ. Тепре асалтереп митрополит Варнава каласа, патриарх та каласа ӗнтӗ, эпӗ те, пачӑшкӑсем те, кам чирлисем, пачӑшкӑна киле чӗнсе каҫӑл каҫса сыпма пултараҫҫӗ тата соборовни тума пултараҫҫӗ. Карантин тапхӑрӗнче сӑваплӑ Турӑ шывне те пӗр хут усӑ курмалли савӑтпа ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Нумай чиркӳре вара ҫак тапхӑрта чир-чӗр ан хуҫтӑр тесе ятарлӑ кӗлӗсем ирттереҫҫӗ. Турӑшсем йӑтса ял-хула тавра ҫаврӑнаҫҫӗ. Шупашкарти чылай чиркӳре ирттерчӗ ҫакнашкал йӑла-йӗркене. Вӑрнарти ҫӗнтерӳҫӗ Георгий чиркӗвӗнчи таса аттесем район центрӗ тавра ҫула тухрӗҫ. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпари Силуан атте те ял халӑхӗн сыхлӑхӗшӗн тӑрӑшать. Яланах пирӗн савӑнӑҫра кӑна мар, Раҫҫей халӑхӗ вӑл хуйхӑ вӑхӑтӗнче яланах Турӑ патне пынӑ. Турӑ нихҫан та хӑтармасӑр хӑварман. Хӑйне упракана Турӑ та сыхлать теҫҫӗ. Тепӗр эрнере тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.